Dyma ni felly canolfan gneifio meirion ydy'r lleoliad ar hyn o bryd. Da ni'n dechrau gyda chystadleuaeth y ffermwyr ifanc o fan hyn. Mae Ella Herbert ar stondin 1 ar 2, mae Becca Jackson ar 3, Nerys Roberts. Ac mae yna fwy o ddefed yn y gorlan. Maen nhw'n gofalu ar ôl 2 o gneifwyr felly. A mae'n hamddenol iawn i ddechrau. Nes bod yr dwan bol yn dod o'r rhydd, mae hwnna nawr yn cael ei gasglu ac fel y gwelwch chi. Wneud yn siŵr nad oes o ddim gwlan rhydd o mynd llithro dan draed y cneifwyr ydy'r gorchwil cyntaf sydd gen nhw, gwneud siŵr bod y llwyfan yn lan i bob pwrpas. Mae ni Nerys Roberts y fan hyn jyst yn cadw llygad. A mae'r cystadleuwyr yma wedi dod trwy'r rhengoedd i gyrraedd lle mae nhw heddiw, trwy'r rhengoedd cystadlaethau sirol y ffermwyr ifanc yn y rallis. Ac felly mae nhw'n drinwyr gwlan profiadol dros ben mor ifanc i golwg ydyn nhw. Ni'n edrych y fan hyn ar Nerys Roberts a Becca Jackson yn y cefndir y fanna. Yr enw Jackson yn adnabyddus iawn wrth gwrs i ni ym myd y cneifio gwella, achos mae'n ferch i Elfed a Bwn Jackson. Y Bwn eitha yma ymysg y trefniadau yn cadw llygad ar y beirniaid. Felly y teulu cyfan. A dyma ni y tafliad yma gan Ella Herbert yn un hamddenol dros ben. Yr un peth dwi'n siŵr i Becca Jackson ydy ysgwyd hwnna allan i wneud yn siŵr bod o'n daclus yn barod ar gyfer y gwlan bol na. Mae'n pigo hwnnw fyny wan fel gwelwch chi ar oed o'n y canol, mae hwnnw'n cael mynd. Mae'r gwlan man sydd yn syrthio bod fynnag i'r llawr yn gorfod mynd i gael ei ddidol mewn bwcedi gwahanol, achos mae hwnna werth gwahanol iddo fo. Dim cymaint o werth o dweud y gwir ar cnu yma. Dyna fo, y cwlwm yma'n holl bwysig. Wedyn trio gwneud y cnu mor fach as yw bosib i fynd i mewn i'r baclothau yna mwyn mynd ymlaen i wlad Prydeinig i gael ei werthu ar farchnad fyd eang. Tafliad eto, yr ail gnu fanna wan gan Ella Herbert. Mae'n cael hwyl dda iawn arni. Lle mae'r lleill arni? Mae'r cnu cyntaf wedi mynd yn daclus iawn gan Nerys Roberts. Becca Jackson wedi cael tafliad da iawn ar yr ail gnu hefyd. Clymu at ei gilydd rwan, gwneud siŵr, na ni troi o rownd yn barod fan hyn i Nerys Roberts gael y tafliad yn ei le. Ydy drysu'n bach efo'r cnu yna, ond mae wedi dod allan yn iawn. Ac wrth gwrs maen nhw'n gorfod gwneud efo be maen nhw'n gael. Mae bob cnu yn mynd i fod yn wahanol, felly mae rhaid addasu eich perfformiad ar gyfer y gofynion. Bob tro mae'r heriau yn wahanol. Na ni, y cnu yna yn mynd i gael ei feirniadu lawr yn y byrddau blaen yma. Yn y cyfamser, Nerys Roberts o fan hyn, a'r ail gnu mewn cwlwm da gan hi. Tecluso rwan, mae'r cloc yn dechrau rhedeg i lawr rwan. Ac o'n i weld pwy sy'n mynd i orffen gynta, ond dydy bod yn gynta ddim bob tro yn golygu fuddugoliaeth. Mae'n dibynnu ar eich teclusrwydd chi a ffordd â chi'n gadael llawr ar gyfer y cystadleuwyr nesaf. Ond mae'n edrych yn dda iawn ar hyn o bryd ar Becca Jackson. Becca Jackson a llaw i fyny gynta. Llongyfarchiad y mawr iddi hi yng nghystadleuaeth y ffermwyr ifanc. Wedyn, golwg sydyn ar Ella Herbert eitha yn gorffen y fanna. Fawr iawn i ddewis rhwng y ddwy ohonyn nhw. A Nerys Roberts wedyn, jyst yn cael ychydig bach o drafferth efo'r clirio'r bwrdd, ond fydd hi wedi gorffen mewn dim o dro rwan. Cystadleuaeth y ffermwyr ifanc ydy hon, a mae'n braf iawn gweld cymaint ohonyn nhw yn dod ymlaen.